form of an precious name of our Lord Jesus Christ. Siyanemukela abangcwele itolo kungolesithathu mhla ka-5 besithi sicala lohambo lwa Lent, sesivele sesikuye Lenten season. Yini Lent? Lent sikhathi la khona sitincisha khona, sitincisha into letijabulisa inyama yethu, noma kukhuluma, noma kudla, noma kwembatha, noma uthanza imali. And then sibese singena emthandazweni, sithi singadinqisha sibese singena emthandazweni. Mase semthandazweni sidinqishile, ufuna ukuthi sibese siyabuka ukuthi bobani lesingabavelela, bobani lesingabendela lutho, especially labo labanzinzile nalabaswele. So sikhathi lesi sekuthi vivinya wena personal, ubuke ukuthi ngilahle kuphi, ngingalungisa njani kulesikhathi noma kulesimo lengibhekene naso. So ekumqoka abazalwane ukuthi sitifune and sitifunisise, ngoba umhlaba wonekele kangaka nje, sizathu sifishane futhi siyakhanya. Sisekuthenini siphumile endleleni kumgwaqo siseko la kufanele ngabe sihamba khona, sigijima emahlathini, just because we do not want to do the right thing. We do not want to introspect ourselves, to examine ourselves, and to feel remorse for what we have done. Let's stop pointing at others and blaming other people for the misfortune that is befalling you. So let us be reminded, therefore, that this Lenten season is the time whereby we look from within. And by the end of this season, we should come out differently. Not that after that, we go back to do the same thing we were doing before. But we come out and we walk the talk. Let us pray. We pray in the name of God, Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Once again, dear Lord, we give you thanks and praise, for holy is your name. You have been so wonderful to us, O God. You have not treated us as we deserve, but you have been so mercifully loving and kindness towards us. You have not released your wrath upon us, even though we go astray many a times. But your merciful and loving kindness has never abandoned us. At this time, O God, that we have already embarked on this journey, we pray for ourselves. We pray for our brothers and sisters. We pray for the world. We pray for the powers, seen and unseen. We pray, oh God, that may our souls remember that they have their destination. In this world, we are the sojourners. We are the pilgrims. We know that in this pilgrimage, there is a destination that we have to reach someday. We therefore, Lord, beseech you that you rescue us from all malice, predators, and all things that, Lord,
may put us in lockerheads with you and send your Holy Spirit upon us. Lord God, make our eyes see you, not the circumstances or the crisis around us, because they will steal our joy and peace. We pray this prayer in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen and amen. Let us call to mind and confess our sins. Almighty God, our Heavenly Father, in penitence we confess that we have sinned against you through our own fault, in thought, word, and deed, and in what we have left undone. For the sake of your Son, Christ our Lord, forgive us all that is past, and grant that we may serve you in newness of life, to the glory of your name. Almighty God, have mercy on us, pardon our sins, and keep us in eternal life, through Jesus Christ our Lord. Amen. Thank you very much. Kachethe Wanyanza, ngalo zimhlophe njengamanzi olwandle. Siyabonga kakhulu. I know you always there, Kachethe Nkosi yami. Let us just go straight to today's readings. We are starting with the book of Psalms as usual. The book of Psalms as usual. I'm reading in Siswati, and you can follow in English or in your own version. Psalm number 12, 13 and 14. Awu simakathe sisindise sekude bantu labaqotho ngobe labethembekile sibanyamalele. Bantu bayayengana la emhlabeni, dilimi tabo tisheleliswa ngemanga, inkulumo yabo impaqambili. Shangathi simakathe angathi humbula letindzebe leti tikabatisa kakhulu, ajubela ulwimi loluncephetako. Shangathi simakathe angabajuba dilimi laba labakhuluma baqoshe bathi sigabe ngelulwimi lwethu sitawutikhulumela. Iphi leyo nkosi lengasikhona thina? Simakathe ke yena uthi njengoba timpuya setichwagiwe nanjengoba tihlupheki timpintshekile, ngitawukuta ngimephule lo lofuna lusito, bese ngimbeka endzaweni emavi asimakade ade sici, endlula isiliva lehlantisisiwe, yahlanjululwa ngemlilo kasikhombisa. Wena simakade utasilondoloda bayahamba hamba, bobe sebabali koko kubantu. Hawu simakade utangikhohlwa kuze kube ngunini, utangifihlela buso bakho kuze kube ngunini, kutawuze kube ngunini ngilwa nemicabango yami ngifunana netindlela tekuphumelela. Kuyawuze kube ngunini sitha sami singehlula. Bheka ngakimi ungiphendvule simakade. Nkulunkulu wami, yenda emehlo ami akhanye, ngingaze ngifikelwe buthongo bekufa. Sitha sami singasho ukuthi sitha sami
singasho ukuthi ngimehlule ngamkhipha inkani, funa labatikabatisa, funa labatitsa dami bajabule ngobe sebabona ukuthi ngiyayenza. Kepha mina ngethembele emseni wakho, inhliziyo yami iyawujabula ngensindiso yakho, ngiyawuhlabela ngikudumise simakathe ngobe ube muhle kimi. Silima sikhuluma enhlitweni yaso sithi kude uNkulunkulu emanyala, kude noma emunye lo wenta lokulungile. Bonke kude ngisho noma emunye. Pho badeni lwati bonke labantu labenta lokubi, badla emandla ebantu bami shangathi badla sinkwa, bangathandazi uSomandla. Bayawufikela kwesaba lokukhulu ngoba uNkulunkulu ume nalabaqotho. Ningabakongonye labaqindetelwe, nibaphatamise etindleleni zabo, kodwa simakathe usiphephelo sabo. Shangathi ingevakala eSiyoni insindiso yesive sema-Israyeli, mhlazana uNkulunkulu aqeda lusizi lwebantu bakhe, aphinze abahlumelelisa. Jakobe uyawujabula, Israyeli athokoze. Akuthunyiswe uyise nendodana namoya engcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni, senjalo nanyalo, kuyawuba njalo kude nini nanini. Amen. Sifunda incwadi yaHabakuk uManzini unyama kayishi. Sifunda incwadi yaHabakuk chapter 3 from verse 1 to 18. From verse 1 to 18. Umthandazo waHabakuk umprofeti ngeShikiyonot. Awusimakathe ngivele ngeludumo lwakho, ngimangaliswa tendo takho. I'm sorry. Awusimakathe ngivile ngeludumo lwakho, ngimangaliswa tendo takho. Wena simakathe phinza utivuselele nangalamalanga ethu, tentiwe nangaletikhathi tethu. Elulakeni lwakho khumbula umusa. uNkulunkulu uqhamuka eThamani, longcwele wesuka entsabeni iPharani. Inkathimlo yakhe isibekela emazulu, ludumo lwakhe lugcwele umhlaba. Uqebetela kwakhe kunjengekuphuma kwelilanga, kubanika imisebe etandeni takhe, lapho kufihlakele khona emandla akhe. Sishayo sihamba embi kwakhe, mashaya qothule wesifo ulandzela etinyathelweni takhe. Nakema kunyakata kunyikanyika umhlaba, nakabuka kuthuthumela dive. Tindzaba takudzala tiyahinhlika, nemagquma akadzene ayagoqana. Tindlela takhe taphakatse naphakatse. Ngabona emathende
aseKhushani aselusizini, nemakhaya akaMidiyani ayathuthumela. Awu Simakathe, kungabe bekuyimvukuthelo yini? I'm sorry. Awu Simakathe, kungabe bewuyithuthelele yini imifula? Kungabe ulaka lwakho belumelene nemifudlana yini? Waluthukuthelela yini lwandle ngesikhathi ugibele emahashi akho netinqola takho tekunqoba? Wakwabula butshoki bakho, wabida imiqibisholo leminyenti, watsabula umhlaba ngemifula, tindzaba takubona tathuthumela, wendlula tikhukhula temanti, ujula wabhodla, waphakamisela emagagasi akho etulo. Lilanga nenyanga wema ezulwini ngekumanyatela kwemiqibisholo yakho legijimako, nangekubaneka kwekumanyatela kwesikhali sakho. Ngelulaka wahamba watsabula umhlaba, ngendukuthelo wagxobagxoba tive, waphumela kutawukhulula abantu bakho. Nekutawusindisa logcotshiwe wakho, wambhubhisa umoli waseveni sukela etinweleni tehloko kanye kuye etintwaneni tetinyawo. Wamhlaba wamhlaba ngesakhe isikhali enhloko ngesikhathi emabutho akhe aphuma athi atesihlakata, asivutela dinge, shangathi wagqobagqoba lwandle ngetinselo temahashi akho, abhodla emanti lamakhulu. Ngeva nenhlitiyo yami yabhakuda, netindzebe temlomo wami tafefetela ngalomsindo. Sanjene imilende yami yaqaqatela, nokho ngiyakulindzela ngekubeketela, nemakelebisi kude esihlahleni semvini. Nome umnqumo ungatheli, nemasimu angasatitheli tivuno, netinkomo sekude esibayeni, nokho ngiyawujabula ngaSimakathe, ngijabulele uNkulunkulu umsindisi wami. Siphela lapha sifundo sekuqala. Sifundo sesibili siphume eTestamenteni lelisha encwadini yaJohane, chapter 1 verse 29. John chapter 1 verse 29 to 34. Ngakusasa Johane wabona Jesu eta kuye wathi, nalo liwundlu laNkulunkulu lelisusa sono selive. Nguye lona lebengikhuluma ngaye ngithi, ukhona lota emva kwami lomkhulu kunami, ngoba yena abekhona nqanti ngingakabikho, nami bengingamati.
kodwa kuze abonakaliswe ku-Israyeli kwafanele ngide awubhaphathisa ngemanti. Johane wafakaza wathi, ngimbonile moya ehla ezulwini njengelituba wahlala ede kwakhe. Nami bengingamati, kodwa lona lowangithuma utawubhaphathisa ngemanti wathi kimi, lolo yawumbona moya ehla, ngimbonile, ngingufakazi wekuthi lona yindvodzana yaNkulunkulu. Siphela lapha sifundo sesibili. Asithandaze. Nkosi uNkulunkulu mnikati wemandla onke, sesibongile Nkosi usipha livi lakho. Sesilifundile Nkosi lingemandla, liyihlakanipho yaNkulunkulu. Liyakwati kuguqula simo masike sasihlanganisa nalo. Nkosi, lelivi lakho leli masifunda incwadi yamaHubo 48 verse 18 lithi lo simakathelo, noma leli verse leqina lo simakathelo uyawusihola ngisho nasekufeni kwethu. Siyabonga babe kwekuthi uNkulunkulu kuholwa nguwe. It's not for a temporary season, but usihola ngisho nasekufeni. Sisite Nkosi siguqukele kuwe, sithole insindiso ngaKristu Jesu Nkosi yethu. Amen. Siyabonga kakhulu bantwana basekhaya. Sitawuvele singene egiyeni leliqhubekako. Lapha sibona umprofeti Habakuk uyathandaza. Umthandazo is one most important element in a life of a Christian. Umthandazo umqokwa empilweni. Uyabona ngeke ngafika enkantolo kwakhulunywa kwathiwa egcineni, what is your prayer? Yini umthandazo wakho? Umthandazo wakho mloku lokulenge ekhadi lofise ukuthi kumane kwendeke. Inkantolo irepresenta lizulu in disguise. Hallelujah. Inkantolo irepresenta lizulu in disguise. Ngoba enkantolo kuye kukhulume bameli, bakhulume inkosi yenkantolo ihle ibuda noma ihle isho ukuthi salandzela ibhala phansi lokhu khulunywa kwakho. Hayi ngoba ingenako, inako kodwa seyifuna kufa manje lokukhulunywa kwakho. Lana ke kuvela lesimo lengathi kunebunkantolonyana ekhati. Chapter 1 na chapter 2. Then chapter 3 sekuveta la khona inkosi yenkantolo ithi, shano yini umthandazo wakho? What is your prayer? Ufuna inkantolo ikwenteleni? Akamani nje abezathi nawo ke lokudakwendeka. Inkosi yenkantolo iyafuna ukuthi ufuna inkantolo ikwenteleni. Lapha ke sibona Isaiah ufuna imvuselelo kuNkulunkulu longemandla onke. Siqelo sakhe, iprayer yakhe enkosini ngumthandazo, njalo imvuselelo. The plea or a plea is all about a revival. Umthandazo waHabakuk umprofeti kulama chapters lamabili njengoba sengike ngalanda is a question, is at the chapters of question and answers. Habakuk uyabuta, uNkulunkulu uyaphendula. Habakuk uyabuta, uNkulunkulu uyaphendula. Uhambe kufike esigabeni la khona kwekuthi uNkulunkulu somphendulile Habakuk kule mibuto lebekanayo ayibuta. Habakuk so letha egqineni
kwale chapter yalencwadi yakhe umthandazo wakhe ukuthi uyini ke manje umthandazo wakhe kuko konke lokho bese lokwenteka. Uthi Nkosi vuselela umsebenzi wakho phakathi kule minyaka lela. Vuselela umsebenzi wakho in the midst of the years. Uyabona umthandazo waHabakuk uyimvuselelo. Umthandazo waHabakuk ungemvuselelo wekuthi uthandazela ukuthi akube nemvuselelo. Uyaveta ke waHabakuk kwekuthi bake beva ngemisebenzi uNkulunkulu la yentile kubantu bakhe ngaphambilini. Neyokuthi bantu bakhe uNkulunkulu ba responde njani kule misebenzi yaNkulunkulu bekayenda uNkulunkulu. Nyalo ke uthi Habakuk sale usentela nathi lokho ke wabentela kona ba responda nathi sesifuna ukuthi usentele sito responda kuwe Nkosi. Umthandazo waHabakuk uyatshengisa ngalamafishane uthi imvuselelo ingumsebenzi waNkulunkulu. Imvuselelo ingumsebenzi waNkulunkulu akusiyo iachievement yemuntu. When we talk revival, we talk God's achievement and we talk God's work, not our achievement. Uve bantu babekade imvuselelo tiphumelele bantu bathi dumise noma badumise lokho bakhohlwe umsebenzi lomkhulu waNkulunkulu. Labanye bathe bantu babe bancane man noma hey imali beyincane lesiyibuthe kulethi imvuselelo. Ubese uyabona ukuthi kunebugebanganyana lobukhona. Lana is not about souls, it's about material, it's about fame. Wethi bangaki bantu labethe imvuseleleni leti bitwe ngimi ngalanda sikhulumi lesiqavile. So imvuselelo that should not be the goal of revival. Ngoba umsebenzi waNkulunkulu lena ma achievement akhona ufuna appointed back to God. So ke kunento umuntu lekubhekeke noma kwekuthi ayende kuze uthi imvuselelo litawuba nempumelelo. Lokho lobheka ukuthi umuntu akwente wekuthi umuntu akhale aqele kuNkulunkulu nako lobheka umuntu. Uyabona imvuselelo ingumntwana ingubhebi wemthandazo. Imvuselelo in other words italwa ngumthandazo. Lento ifanana nemshado ukuthi nabo abantu bashadile indoda nemfati hayi lokho kushada indoda nendoda nemfati nemfati. I mean kushade indoda nemfati. I mean female and male in their genital birth or creation. Now kuhlangana kwalabantu lababili kukhona lokufuna bakwente hayi ukuthi benda umntwana. Umntwana usibusiso lesivela kuNkulunkulu kude umuntu lo ake wenda umntwana wekuthi athi mina ngawumenta noma ngaqala ngendlebe ngase ngiyobhekana uSipho ngase ngiyabuya ngakhe emathumbu waNkulunkulu kwakha noma kwenta umuntu kwakho wena wekuthi wende whatever lotawukwenda lokusemandleni akho. Lana lokusemandleni akho is the cry and the plea. Ukhale uqele kuNkulunkulu wekuthi uNkulunkulu siqela imvuselelo. uNkulunkulu ke lotokwenda lemvuselelo akusiwena. Lana siyanothisa wekuthi lo prophet Habakuk uthi revive your work. Lo msebenzi waNkulunkulu revive your work. Vuselela umsebenzi wakho. Ngalo ndlela masithandaza thina siyathanaza ukuthi
uNkulunkulu ngiyacela ungivuselele emsebentini wami. Lokho kusho ukuthi lo mthandazo must have the heart and the mind of God in you. Lo msebenzi akusiwakho waNkulunkulu, but the moment you possess the heart and the mind of God, that work songasho ukuthi ngivuselele emsebentini wami ngoba wena sowuvele ume ku position yaNkulunkulu ngenhlitiyo yaNkulunkulu nangengqondo yaNkulunkulu. Uyabona ke timvuselelo tiyenteka ngetindlela letahlukahlukene ngama portions lahlukahlukene. But ngifuna ukuveta lokho usenta lo mthandazo unento lokufuna uyikhuhlutise la kuwe itophuma. Before you possess the heart and the mind of God, you must khuhlutisa the bitterness in you. Every kind of bitterness must be kuhlutiswa. Kuhlukutisa. Mina ngimi la khona kune bitterness, kune self khona. Ufuna ukukhuhlutiswa kuphume lo khona ke kuyawubese umsebenzi waNkulunkulu uyendeka. Ukande uthi one branch or one denomination liyaphumelela timvuselelo tiyabili. Akusukujabulisa ukuthi wena ngibekise nje engikene timvuselelo tiyaphumelela ngathi ngiyabekisa. Angifuni ukuthi umbude ngalokho. Timvuselelo tiyaphumelela. Kodwa lapha eWestern noma eRoma noma eLutheran noma eZion noma eFree noma eAssemblies noma kuphi akwendeke. Akusukujabulisa ukuthi wena kukuhambela kahle kodwa kulala abanye akuhambi kahle. Ewobe amabandla ayavalwa betala kuwe. Akusukujabulisa lokho. Ngoba we are the body of Christ. Sonke nalaba baseLutheran nalaba seRome uvuseleleke ngaphathi ngoba nabo ufuna ukuthi nayibuya inkosi ilanda libandla noma nathi thina emasheshe ungajatshuliswa ukuthi nina lelo libandla liyafutha lemasheshe lishona phansi bathe emasheshe sheshele emuva akungabe njalo ngoba lemvuselelo iyaNkulunkulu. Emthandazweni uthandaza ukuthi uNkulunkulu siphe tonke tibusiso njengoba asho umbhalo wa Ephesians ukuthi wasibusisa ngato tonke tibusiso kusukela umhlaba ungakadala. So siphe tonke tibusiso kuze ukuthi lo msebenzi wakho noma letibusiso denjongo yokuphumelelisa lo msebenzi waNkulunkulu akusiwa ukuthi tite tibe tethu kodwa letibusiso ukuthi tente umsebenzi waNkulunkulu ube accomplished. That's the purpose of the blessings of God. And uma ngabe sesibuka sibona lokuqhuma kwalomsebenzi waNkulunkulu lakithi kufuna kubuye ukuthi uyathi no one can do this other than God. Let the glory be thine, O God. Uma bese qhamuka ibusiso qhamuka inkazimulo qhamuka ini akungethi umuntu abuye egameni laNkulunkulu. Ngekwenta njalo thina sitawunetiseka enifanele sinetiseka. Akufanele ukuthi sikukhohlwe lokho noma singakwathi ukuthi umsebenzi wemvuselelo ungumsebenzi waNkulunkulu. Ngalokufanayo kusosona leso sikhathi leso ngisese khona lapho kumqokwa ukuthi uma ngabe imvuselelo itawuba khona ube ne personal prayer. Kube ne personal prayer umthandazo siku sakho umthandazo losuka kuwe. Umthandazo lothi ngivuselele Nkosi ngivuselele revive me Lord. Kumqokwa uthi
ngisasho njalo ngithi revive me Lord, ngikweshise ingqondo leta ukuthi leli bandla uyabona ubezoloku ubeka ama-blame ebandleni ukuthi leli bandla linesono lidla sono, leli bandla leli linenqithakalo li-corrupt, leli bandla liyavilapha, leli bandla li-prayerless, leli bandla lide amandla kamoya. Noma ngabe yini lobo kade ungayisho akukafanele usho njalo ngoba libandla akusiwo lamagama lesinikene wona noma letakhiwo, kodwa libandla laNkulunkulu ngimi nawe. Mawuthi leli bandla lakubhilide emandla, you must then look at yourself, because we are the Christians. Noma ukuphi kusho wena uyiphila lona i-door frame lona i-window frame. Now leli bandla lide emandla, you mean you don't have power, you are prayerless, you are corrupt wena yourself. So ke libandla ngimi, libandla nguwe. Fanele ukuthi sikuqonde lo ukuthi thina silibandla la Kristu. Ngaleso sizathu leso kufanele sikuthandazele lokuthi lemvuselelo ayiqale lapha kimi, ayiqubuke lapha kimi. Nikwente lokho ngekuthi nikela nangekujabula lokukhulu, ngikwenta ngingedwa, naloya akwente ayedwa. Uyabona mase sihlangana kuqhamuka umlilo lo ongaqimi, ushemana ngabi lamakhulu, ngoba naloya bekathandaza, naloya yathandaza, naloya yathandaza. When you bring together letinkuni noma letikhuni lele besivutha sodwa, kuba ngemalangabi emlilo. Uyabona ngesonto masifika esontweni bekufanele kube ngemalangabi emlilo, ngoba lo bekathandaza ekhaya lakhe nalo yathandaza ekhoneni lakhe. Naze sifika la akubebede lo omela ukuthi kuthandaza abantu, umthandazo awuvume la sontweni, indumiso ayivume lapha esontweni. Nanti ke into letinzathu lentathu bala letifaka phakathi ukuthi phatha, ukukhuluma nebudlelwano. Ngiqale ngalokho phatha. Ufuna uma ngabe utithandazela wena, ngikhulumela ngathi eqaleni sisesikhathini se introspection, self examination, self introspection. Uma ngabe utongena emthandazweni ufuna ukuthi uqale wena utihlole kwekuthi ingabe kuhamba kwakho kuyamkhadimlisa yini uNkulunkulu. Kuhamba kwakho ekseni umlangeni encwadini yaTitus chapter 1 verse 1 to the last verse uthi de umuholo akungabi kumuntu losolekako. Uma ngabe abantu bakusola, yibuke lento labakusola ngayo ukuthi uyini, utame kukulungisa. Ungathi angenelani mina nalokho. Dibuke. Buka netindlela takho tangesese, your private life or private conduct. Utiphatha njani la uqabanga ukuthi uwedwa khona awubonwa ngumuntu, ngoba inkosi sezulwini iyabona emhlabeni. Le nkosi yemvuselelo iyabona lokwendako eqhaqhe. Nazo ubuya lapha sododumisa sowenda liphambi sathanda, uNkulunkulu ukubonile lo mnikati wemvuselelo. Umbutho uthi le mvuselelo uyiqhubela bani uma ngabe lo ukhuluma njani nalabanye abantu. Ngolisa ukhande uthi so enzaweni lengqwele labanengi bafika bahlebe khona esontweni, labanye bahlebe khona la kule mitimba yabo labakuyo bakhohlwa ukuthi umtimba wabo ulithempeli laNkulunkulu. Hlebe umuntu aphinda kade ukuthi kutaba nemvuselelo. Lo munye umuntu kuyona le tempele lengumtimba wakhe a entertain ema thoughts that has to do with impurity or sexual impurity and so on and so on. Bonke kugijima la nhloko yakho. Dindo leto lokufuna ukuthi mawuyongena kulomthandazo uthi hlola ukuthi
unjani kuleto into leto. Ingabe kukhuluma kwakho kuyamfaka yini Jesu, kuyamphakamisa yini Jesu, kuyamenta yini Jesu abe inkosi. Kwesithathu, budlelwane. Ubuke budlelwane bakho lonabo na Jesu ukuthi ngabe lempilo yakho iyakhula yini, ingabe lempilo yakho ihleli yini kuJesu, uthandazela lemvuselelo, iyakhula yini lempilo yakho, ihleli yini lempilo yakho kuJesu. Into leto lokufuna ukuthi utivivinye, utihlole kuto. Phakathi ke kwale minyaka Habakkuk la khuluma ngayo, yinye into lekayifisako, is longing, ufisa kubona umsebenzi waNkulunkulu, ngoba umsebenzi waNkulunkulu uba nemazibithi, kubonakala ukuthi lo msebenzi lona wentiwe uNkulunkulu nalo ngafuni ukuvuma abone ukuthi lo ngumsebenzi waNkulunkulu, kude umuntu beyangenza lento le. So ke umthandazo waHabakkuk uthi bantu abathi ukuthi imvuselelo ingumsebenzi wakho uNkulunkulu. Uphinde futhi uyathandaza ukuthi ayibe nganasi isikhathi nasi, ibe nganale lilanga nani. Kunasikhathi nasi noma kunayenza wona. So uma uthandaza uNkulunkulu akufuneki nje kube into ongazuthi liphupho lenhloko yakho, kodwa kufuna kulento ibe yinto lephathekako. Umthandazo awube yinto lephathekako, leconvincing. Kunalenye indzaba lengibuzisako, ngeke ngakhuluma ngeWrath, ngathi iWrath is inqubevana, yabona, angathi into ukuthelo nje, but inqubevana kunelulaka, kunempindiselo, kunenzondo, kunentukuthelo, kunesawu, kunamusa, kuhlangene lakathi kusigayigayi. Uthi ke Isaiah lo Habakkuk nakathandazana uthi siyathi kwakuthi thina ngekwethu asideserve, lemvuselelo ayikasifanele kahle kahle, ayikasifanele, kodwa thina sicela umusa, sithandazela umusa okanye sihawu uma ngabe sithandaza. Lokho ngamanye amagama thina bekufanele sehlelwe ngenkqubevana, sehlelwe izondo, impindiselo, yini konke kusehlele kusigaye kusicede. Kodwa Nkosi sicela ubuke lapha esikhwameni sakho ukuthi ngabe kude yini sihawu, umane usiphe sawu, usikhumbule ngesihawu lokusithandazela lemvuselelo yakho. Uyabona ke kunelusizi lolukhona la. Lolu sizi akusilo ukuthi lo muntu uya accuse abazalwane bakhe, kodwa ubuka ukuthi kunemsebenzi lomkhulu lobekwe emahlombe elibandla laKristu. Kunemsebenzi lomkhulu lobekwe emahlombe elibandla laKristu, kwaphinde futhi lelibandla laniketwa indlela emamizwi ukuthi lingawenda njani lo msebenzi. Libandla linesibusiso lesihlukile etibusisweni letikhona. Once we come together as a church, there is a blessing. uNkulunkulu kunesibusiso lasibekele libandla, kunesibusiso lasibekele individual. Uyathi kuthiwa bebathandaza kwanyakatha indzawo, hathi bekathandaza, bebathandaza kwanyakatha indzawo. Uma ngabe libandla lithandaza, lesibusiso selibandla senta kube ne shaking of some sort, senta kube khona into letendeka ebandleni laKristu, ngila kubekwe khona inkatimlo lesinzako salifu. The ichabod of God is placed on the church. La ebandleni laNkulunkulu uma ngabe sihlangana as a church, une ichabod lokho uma ngabe ulimata libandla iyemuka inkatimulo yaNkulunkulu lapha ebandleni. So tosala nani ke nasekwemuka inkatimulo, ngoba leli bandla lokulenda elisinde libe nesisindo is because of the ichabod of God. So ke lokho kungasenda noma kungabhentela abanye abantu, but ikhanze bavalelekile kungena ebandleni
ngoba the ichabod of God has departed. Once yadiphatha yakwesha inkazimulo yaNkulunkulu ebandleni, kubusa yendvodza noma yemfati, la khona entatintfo lo muntu alimate, ngoba inkathimulo yaNkulunkulu ayilimati kodwa na ibuyisela, iya-reviva, iya-restora. Kodwa uma ngabe sekubusa i-revive, sekubusa into yemuntu, iyahamba yaNkulunkulu, ayilwi, ayiphikisana, ivele nje icele indlela iphume kanje ihambe. So ke thina into lesideservako inqubevane yolaka laNkulunkulu, kodwa nalana uyaqela lo loqelako, akaqeli with merit, uqela with mercy. I don't deserve merit, it I deserve, I've worked for it. Never but by merit, kodwa ngala kaNkulunkulu it is by favor. Lokuthi silala sikhona khona namhla uthi ke lo mthandazo wabakhulu onkosi bani nemusa ebandleni lakho leseliphuyile, liphuyiswa ukuthi inkathimlo yakho yemukile, ihambile. Bani nemusa uNkulunkulu, yahamba inkathimlo yaNkulunkulu. Bazalwane, uyathanda kawuthanda isitawulimatana, sitawu ngentasi buyisana ngamaguduva, yahamba inkathimlo yaNkulunkulu. The ichabod of God is what we should be praying for. Well, I shot inkazimulo yakigcwele amazulu unomhlaba. Ifuna lenkazimulo yaNkulunkulu iqwale, yakwesha inkazimulo yaNkulunkulu. Kulula kubambana netandla, kulula utshelana ngemagama, umtshele umuntu ligama lawo uhamba tisola ngayo, because the ichabod of God has departed. So ke uyathandaza uthi Nkosi, hawukelela libandla lakho leseliphuyile ngenxa yokwemuka kwenkazimulo yakho. Livakashele uNkulunkulu, livuselele Nkosi, liphe amandla, emandla lanawo mancane kodwa liphe wena amandla uNkulunkulu. Leli bandla lakho liyafisa ukuthi ligcine livi lakho, line desire to keep your word. Lihlumelelise Nkosi, umthandazo lona wabakuko, lihlumelelise Nkosi. Oh, wangena omnye umanzini, ungena emanzini, lihlumelelise Nkosi, libuyisele Nkosi lela kufanele khona emandleni. Uyabona libandla laNkulunkulu nawu lithandazela kufuna libuyele, uthi umhlaba zilifunze lelo bandla elaqala labusiswa. Uyabo, so we need that kind of experience. Lo msebenzi loyo uyathandazela ukuthi wehlele ethi kwelibandla laNkulunkulu, wehlele ethi kwebantu baNkulunkulu, wehlele ethi kwemhlaba waNkulunkulu. Sinyalo sibona emandla uNkulunkulu kubantu bakhe uNkulunkulu. Uyabona abantu abasetshenziswa uNkulunkulu banemandla labanawo, laba waphiwe ngumnikati wawo lamandla. Uthi lo mbhali, his glory covered the heavens and the earth was full of his praise. Ngesikhathi le ichabod, ngesikhathi le nkazimulo yaNkulunkulu isibekele emazulu, umhlaba waqala indumiso. Uyabona uma ngabe inkazimulo yaNkulunkulu icoverishe libandla, so libandla laNkulunkulu alibuswa ngengqondo, alibuswa ngemandla, alibuswa ngemfundo. Empeleni alibuswa libandla laNkulunkulu, lifuna libuse wena. The moment utoqala wena ulihambele phambili, uliqabangele, you are showing your shortcomings in terms of salvation, and you are less
when we compare you with what God wants you to be. Now, Habakkuk ke uyathandaza lapha. Uthandazela ukuthi le mvuselelo yaNkulunkulu kulo mthandazo Habakkuk kuthi abanendumiso and uNkulunkulu abesiyayiletha le mvuselelo. Uma ngabe enda lo mthandazo athandazela le mvuselelo uqala indumiso. Uma ngabe kunendumiso uNkulunkulu uyayiletha le mvuselelo kube khona kuvuseleleka kwebantu baNkulunkulu. Uyabona lapha Habakkuk kule ngoma noma kulomthandazo wakhe kuhle kwanema pauses nekathi sela njengasemahubeni lokusho ukuthi qabanga. Uyabona Habakkuk asenda lo mthandazo wakhe la akhathimlisa uNkulunkulu aphakamisa uNkulunkulu ubuka bukhosi baNkulunkulu ubuke amandla kaNkulunkulu ubuke emuva abuke phambili abuke la khona amen. Uyabona kulesinye isikhathi ngiyamesaba umuntu lothi nakenta into la ebandleni kuhle banethi ifungo lethi thathwa uma umuntu ashashabula uthi buda lo muntu lento ingena nini la kuye utshengisa ukuthi ufunde kangakanani ukwathi kangakanani pronounce amagama esingisi noma ukwathi kangakanani kusho into ekanjanjanyana bazalwane akusiko ngokuba lithini legama lelo ngoba kuthiwa fluent umuntu lo uyabona nje uflow akusiko ngaloko. This thing is about God in you. Wemungelekile Job. This thing is about God in you. So lapha kuvela ukuthi lendumiso yinhle uma ngabe idumisa uNkulunkulu ngalendlela yokuthi simbeke endaweni yakhe uNkulunkulu. Yinhle indumiso uma ngabe uNkulunkulu itombeka endaweni yakhe. Uyabona sibantu baNkulunkulu we need more of that. What uNkulunkulu simbeke endaweni yakhe. Whatever circumstance, crisis in your life, put God in his rightful place. Kuhle ke kumdumisa uNkulunkulu. Kuhle ngoba kumbeka uNkulunkulu noma kunika uNkulunkulu inhlonipho. You deserve the best. You deserve the best. The best. You deserve the best. We are giving him the honor and the glory that is appropriate for him and to him. Ikahle ngoba ibeke baleni imisebenzi yaNkulunkulu. Uma ngabe sicala kumdumisa uNkulunkulu kubekeke baleni imisebenzi yaNkulunkulu la kayentile kwathi esulwini ngibona izinkanyezi nansi imvula ivela phezulu. Uyabona everything msebenzi waNkulunkulu ubekeke ube sebaleni ube clear ukuthi uNkulunkulu umendi walethinto leyo. Uma besingena endumisweni indumiso isifundisa isikhumbuzo ukuthi ungubani uNkulunkulu nokuthi wendeni ungubani uNkulunkulu nokuthi wendeni. Siyahlabela sithi you are Alpha and Omega, we were our Lord. Glory, we worship you, our Lord. Isho ukuthi ungubani wenzeni
uma ngabe simdumisa simbeka kuleso sigaba leso ukuthi who are you God? Uyabona simo lesiphambi kwakho sipita kulesinye isikhathi uke ubeke phansi emathulusi onke ubese uyambuyisa uNkulunkulu ukuthi who is God and what God has done. Indumiso ibeka umuntu endaweni yakhe lemfanele ngaphansi kwaNkulunkulu abe mkhulu uNkulunkulu. Phakama Nkosi yezulu, phakama Nkosi yezulu, uwengamele umhlaba wonke, uwengamele wonke umhlaba. You put God in his rightful place and you put yourself under God when you begin to praise God. Indumiso yakasibindi lapha kuwe. When you start praising God, giving him his rightful place, uthi ungubani uNkulunkulu langa kuwe khona lekwakhako yakasibindi. Iwa isakhe lesibindi emandleni aNkulunkulu nasemsebentini waNkulunkulu. So kumqoka kudumisa uNkulunkulu bazalwane. Kumqoka kumdumisa uNkulunkulu. Uthi lo mbhali, you went forth for the salvation of your people, for salvation with your anointing, with your anointed. Lapha lo mbhali Habakuk ukhumbula uNkulunkulu ukuthi ubasindise njani bantu bakhe bendulo. Ubasindise njani ngesikhathi akhumbula ukuthi ubasindise njani bantu bakhe bendulo la ngekhathi kwakhe Habakuk kugqwala kukholwa, is becoming full of faith. Uma ngabe sikhumbula ukuthi uNkulunkulu wendeni itolo into utende kanjani, lokho kusinika ukuthi sigqwale kukholwa for the present and for the future. Umuntu lo ukhumbula uNkulunkulu ukuthi wendeni itolo alikholwa live lakhe agqwale ukukholwa, lo muntu uyakhona ukubhekana netinto manje nakusasa lapho ubhekana nayo. Uthi ke lapha for salvation with your anointed. Lona lekamdeclare noma lamkhokhele baleni lo anointed one. Akakhulumi ngalomunye umuntu ngaphandle kwaMessiah, ngaphandle kwaJesu Kristu. Nguye lo lethe insindiso yaNkulunkulu kubantu bemhlaba. NguJesu lo lethe insindiso kubantu bemhlaba. Nyalo sesiyawubona unqoba kwekukholwa kwalomprofeti. Kukholwa inqobo lesinqoba ngalo lelive. Kumati uNkulunkulu noma kuwate amandla uNkulunkulu kucreate itrust kuwe ngalo uNkulunkulu kuma events lo hlangabetana nawe empilweni noma be ema crisis anjani. Na uke wamati lo uNkulunkulu ukuthi unemandla langakanani, kwadaleka itrust kulamandla lo uNkulunkulu. Noma ngabe ubhekana namaphi ama crisis empilweni yakho, kukwenta ube yi-overcomer wena. Unqobe, ube ngumnqobi ngoba kukholwa inqobo lesinqoba ngalo. Uthi mangiva lokho umtimba wami wavevetela waqhuqa. Uyabona Habakuk usitshengisa the proper place ukuthi uma ngabe sike safika phambi kwaNkulunkulu iyashintsha iatmosphere. Angeke ume nje njengoba bomile wafika phambi kwaNkulunkulu kunetinto letifuna tishintshe tikhombe ukuthi sofike kulona lo ngemandla onke lo nguNkulunkulu ligama lami. Uma ngabe uke wafika phambi kwaNkulunkulu kwembuleka bonke buthakathaka bebubi bakho, uyatibona bufisha bakho phambi kwaNkulunkulu ngoba lenkazimulo lamandla lobukhosi bakhe simakathe kuthi bungathi ba bukutshengise ukuthi wena umbani. Kuwe wakhala Isaiah wathi tinzebe tami tingcolile ndlela phakathi kwabantu abangcolile, just because bekafike ebukhoneni bakhe uNkulunkulu.
lapha ke uyakhumbula ukuthi he invented them with his drops. Lana nakubuya lokho kubuya umqondo ukuthi hey kuke kwangena emaBabylonian lapha angena angahleki angathi and uyakubuka lokho uyathi uNkulunkulu makake wangenelela ungenelela uNkulunkulu atokwenta insindiso yakhe kulesi yesikhathi kube ngathi against wena uNkulunkulu kanti osindisa wena lana kwakungazi ukuthi uNkulunkulu directly against Judah nemisebenzi yakhe kanti uNkulunkulu ufuna ukusindisa yena lo Judah. Excuse me, kunetimo nathikathi kufikele empilweni ubungathi uNkulunkulu uhlanganyela kanye netitha takho noma uyahlanganyela kanye netitha takho kanti cha uNkulunkulu uteke utawusindisa wena. Uthi ke Habakuk noma ngabe kunjalo sihlahla semkhiwane asikhombi kuwe ukuthi kuqala yiphi season noma ngabe emageleni sakasathela noma ngabe esibayina uthi kodwa mine ngitawujabula kuNkulunkulu ngitawujabula uNkulunkulu wensindiso. Ono uHabakuk and Habakuk lapha nakabuka le live lakaJuda bekalibona mo semvelo ngoba nemvelo iyalwa bazalwane. Uma ngabe singamlalela uNkulunkulu ngikhulumile ngakho lokho kule viki lephelile mangifunda incwadi yama Proverbs wekusho ukuthi uma ngabe ungenti kahle lemvelo iyalwa sonhlakanipho kaNkulunkulu lithi kwadalwa ngaye konke kwadalelwa kuye kwadalwa and inhlakanipho yaNkulunkulu iyabona yena lo mhlaba uvete into ulwe nawe wona lo mhlaba nje wona lo mhlaba la uthi ubhaqe khona wena uyabona lo. So ke lana asathi noma wase kungiloko yini nakathi uyalibuka lelive walibona ungathi ekhala phungana kusena lutho sekunjani and into tonke kwangathi tilahlekile wathi Habakuk kodwa mina ngithi wakwathi simo lesisuke thina sesibhekene naso noma ngabe bakufaka enkantolo wayongena emabhoksini noma ngabe uye ejele wawoboshwa ngabozankosi lokho akwanciphise amandla aNkulunkulu ethi kwempilo yakho noma ngabe baqambele emanga bakwakhela inkulumo lokho akwanciphisi amandla aNkulunkulu ethi kwempilo yakho. Uyabona kulesi isikhathi sike sicabanga including myself ngicabanga ngithi uma ngabe uNkulunkulu ngempela mkhulu nemandla lamakhulu kangaka njengalokhu ngifunda lapha evini lakhe le ningihambe na indlela yebhlungu kangaka le ningihambe na indlela lematima kangaka empilweni yami le ngiphile na impilo nayi le ngiyiphilako namuhla ngiye ngibe nayo le mbuto le ngitibuta yona. Uthi ke Habakuk that is a wrong questioning. We shouldn't question God or ourselves or situations like that. Number 2, uthi logo simo mqondo naso lesikabi lesirong akafanele nangabe ungena esitimeni letimatima empilweni yakho ubese uyoquestion amandla kaNkulunkulu uyoquestion bukhulu baNkulunkulu kulalokho kufanele wente nakho kulandzelako. Uthi ngiyathi ukuthi wena uNkulunkulu uqinile unemandla and thina lokho lezi sibhekene nako noma mina lele ngibhekene nako kungenqa yekona kwami futhi kuyangifanela lokho ukuthi ngenteni kumbe senkohliwe but kungenqa yekona kwami. I belong to the community nakona le community nami ngiphakathi bake bathandaza labanye abaprofeti abafabona Hemana bo Ezra bathi sonile kuwe Nkosi sonile thina nabokhokho bethu kumbena kude beyakwentile lokungakanani nebafana labayiswe eBabylon bathenwa bathathwa boyise babulewe bonina bathunjwa kanjani bafana bathi sonile abasho ukuthi ngoneni ke mina ngize ngiyothenwa ukuthi sengeke ngibe nentalo anymore kodwa bathi ngonile. Uyabona mabe uhamba endleleni ematima empilweni yakho you must acknowledge ukuthi ngonile
wonile kukhona la wone khona. Musa tenda msulwa nami ngilangibone khona ukuthi angisutanta msulwa emhlabeni waNkulunkulu. Nithi kungahlelelani lokho mina ngonekuphi ngonile kunenhle ngonile. I'm not perfect before God. I may try my best to be faithful before God, but I will never be perfect before God. Uthi ke lo mbhali ngitawuqhubeka mina ngikudumise yaNkulunkulu ngiphinde ngithokoze kuwe. Sinesizathu sokuqhubeka sidumise sithokoze kuNkulunkulu. Uyathokoza kuNkulunkulu. Uthokoza uNkulunkulu wensindiso yakhe Habakhukhi lapha leka sibonisa khona. Uyabona noma ngabe simo sakho senta kukhalela iphungane empilweni yakho ngenxa yetehlakalo lobhekene nato noma lo ngathi chaza njengoba Habakhukhi achaza la ukuthi esibayeni athi sande inkomo akusenjani. Uyachaza uthi uyathi angitholi ijoy nangithi ngibuka athi ihlahlathami athi 10 nangithi ngibuka imvini yami ayi10 nangithi ngibuka imfuyo yami ayi3 nangithi ngibuka sibaya sami asingijabulisi. Kodwa noma ngabe kunjalo wena God, you are an unchanging God. Awuguquki wena Nkulunkulu. Nkulunkulu bazalwane unguNkulunkulu longaguquki longashintshi. Lekufanele ukuthi ukuthokoza kwethu kube kuye kungabi sethintweni letiphathekako naletendlulako. Habakhukhi akabi nje nemqondo or practicing a positive thinking here. Kodwa uyabuka ihlahla takhe, uyabuka imivini yakhe, uyabuka esibayeni, uyabuka ayibone lento akeva ngeliphupha akaboni ngembono. Uyathi bonela ukuthi uyathi lana kuyabheda la. Ikhona inkinga lengibonako la. Kodwa ngetulu kwalenkinga la ibonako lalesimo la sibonako ukhumbula ukuthi uNkulunkulu mukhulu kunalesimo lengisibonako. Uyathi ngifuna ukuthi ngithi meme nawe ngumeme mntaka baba. Kwathi lesimo lesibonako, lesimo lesibhekene naso. Our God is greater. Nalento Timotheo. Ngiphetha ke ukuthi kulalenye indoda ibitwa ukuthiwa nguBenjamin Franklin. Benjamin Franklin uba ku community. Le community lekakiyo yebantu nje labahalatisako. Kodwa na wasebenzisa leli verse leli Benjamin Franklin bengumuntu lobeka ngakholwa. Kodwa anenhlonipho lenkulu ngeliBhayibheli. Labantu beba sophisticated bantu abafundileke lapho. Bebahalatisa babukela phansi badespise laba bebathengisa emaBhayibheli. And nalo Franklin naye bamhalatisa ngalokufana nayo. Kwase kuyenteka ngalenye langa Franklin uyathi hey bangani bami uyathi ngithole ipoem lapha kulokunye nje kweliphepha lokuthala lengutholile ngiyacela kunifundzela but hayifunza. Wafunza Habakhukhi wafunda verse 17 to 19. Asabafundzela labangani bakhe batshengisa ukwemukela lo ukuthi bafundelwe lo. Base bayadumisa baya-admirisha but how yeHabakhukhi anjalo yeFranklin ukuthatha phi lo Franklin wabakhomba eBhayibhelini uthi kula eBhayibhelini encwadini Habakhukhi chapter 3 verse 17 and 19 bangena kanjalo. Bazalwane lesikhathi asesime kuthuka abantu, asesime kuthatha igqibo ngebantu. Sikhathi self introspection, self examination. Asewubuka ukuthi wena bakwethuka bakusola bakukhuluma kanjena nje wende njani. Frankly wabe sofuna lenye indlela yekungenisa livangeli langena. Lento yakuthi wena uqosha abantu emsebentini, uqosha abantu emakhaya, uqosha abantu kuphi ngoba bangahambi bangavumelani nawe. Asawuthi buke ukuthi wena nguphi la wrong khona ngoba awusi right nawe. Lite ubona abantu abanye bakhomba bahlokoloza. Unjani wena? This season of Lent is a season of self introspection.
isizini yokuthi ihlole ungabe ungumfundisi ulikonsa ulikhansela ulimember lebandla umbishophi umengameli umfolo emprofeti umvangeli asewuthi hlole ulimata umhlambi waNkulunkulu lento ila kuwe ayikho kulabantu iproblem ingawe. Let us pray. God Almighty, our Heavenly Father, we thank you for your word. We thank you for this time. We thank you for everything. Continue, Lord, to guide and prosper us, we pray, in Jesus' mighty name. Let your word find a place in our hearts to make us live and grow, to make us to abide in Christ, to make us, Lord, to reflect on the perfect work of God, God's creation. And Lord, we pray that may this season of Lenten season make us to recall the wrongs we have done to other people and seek for forgiveness and be penitent indeed. This we pray in the mighty name of our Lord Jesus Christ, now and evermore. Amen. Blessing of God Almighty, Father, Son, and the Holy Spirit may remain with you all, now and forevermore. Amen. Thank you very much. Thank you, Elias Nsimbi ubaba Magongo. Undumisa uzungu, ukwenza uzungu, ufeel philile, ngithi mina ngifeel. Ufeel job. So siyabonga kakhulu nalabo abangale on the other part, and ngiyacela abazalwane, let's do share this. Let's do share. Uyathi ushumayela kakhulu ma usharisha leli live laNkulunkulu ka YouTube, ka Facebook, noma uxoxele labanye abantu, okanye you make your